Bonjour tout le monde et bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je viens partager avec vous mes recettes de dentifrice 100% maison. Si cette recette vous intéresse, restez avec moi. Salam alaikum, مرحبا بكم في القناة. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نتقاسم معكم واحد جوج وصفات ديال دونتيفريس 100% منزلي بمكونات جد بسيطة. إلا كانت هاد الوصفة كتهمكم بقاو معايا. Avant de commencer, comme vous le voyez, moi j'ai tout désinfecté avec de l'alcool. Voilà. Tout, les bocaux, tous les cuillères, tout. C'est très important, comme ça vos préparations ne moisissent pas. كما كتلاحظوا انا كاع باش هادشي باش غنخدم كله دوزتو في الكول. ضروري دوزو بهاد العمليه بكاع هادشي اللي كنصايبو في الدار ضروري نعقموه. الا ما تعقمش هداك الشيء كتصايبو يسوفي كو تكون فيه غير نقطه د الماء كيخسر كلشي. ضروري تعقموا يديكم حتى هما خصو يتغسلوا ولا ديروا الليغات، مي ضروري هاد المرحله قبل ما كنوجدوا اي حاجه. Alors pour les ingrédients, il nous faudra une cuillère à soupe. Moi j'ai pris celle-là. Ça mesure 15 grammes pour les gens qui veulent avoir du grammage. 15 grammes, c'est une cuillère à soupe normalement. Une cuillère à soupe de l'argile blanche ou verte. Une cuillère à soupe de bicarbonate de soude. 8 gouttes d'huile essentielle, soit de citron, de l'amande poivrée ou de l'arbre à thé, le tea tree. Vous avez le choix entre les trois. Ou même si vous voulez faire le dentifrice pour les enfants, vous pouvez mettre la fraise, tout ce qu'ils aiment. Et 2 cuillères à soupe de l'huile de noix de coco. بالنسبة للمقادير غادي يخصني معلقة كبيرة. أنا استعملت هادي كتوزن 15 غرام. هي معلقة كبيرة من الطين الأبيض أو الأخضر، إما الأبيض أو الأخضر حتى هو كيصلح. غير نأكد على هاد المواد خصها تكون مواد طبيعية بطبيعة الحال. معلقة كبيرة ديال بيكربونات الصوديوم. زيت الاساس باش غنسمو هاد الدونتيفريس ديالنا اما بالحامض اما ديروا النعناع. زيت الاساس ديال النعناع، زيت الاساس ديال الحامض، او زيت الاساس ديال شجره الشاي اللي عندكم. 8 ديال النقطات بالضبط. غادي خصنا 2 معالق كبار ديال زيت جوز الهند، زيت جوز الهند، زيت الكوكو. يلا غادي ندوزو للتحضير. Alors la première chose, je vais mettre mon argile. اول حاجه كندير l'argile ديالي او الطين. Je vais rajouter la bicarbonate de sodium. Je vais bien mélanger. Je vais prendre peut-être celui-là. درت هنايا l'argile او الطين الابيض دزت عليه بيكربونات. كنحرك مزيان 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 مزيان. نحرك هادشي مزيان نخلطو. Je vais rajouter la noix de coco, les 2 cuillères à soupe. La noix de coco, moi je l'ai passée un petit peu au micro-ondes ou au bain-marie parce que vous savez qu'elle est solide, elle se solidifie. Alors du coup, moi je l'ai passé un petit moment, passé là au bain-marie. زيت جوز الهند كتعرفوه كيقصح. انا دوزتو شويه في ميكرووند ولا ديروه في حمام مريم. 2 cuillères à soupe. Je vais bien mélanger. غادي نحرك مزيان الخليط ديالي. خص العناصر كلها تخلط مع بعضياتها. Faut pas laisser les grumeaux, faut bien mélanger. خصنا نحركو مزيان، ما نخليوش دوك الحبيبات.
faut avoir cette consistance là. Vous voyez, c'est comme une crème en fait. كما كتشوفوا كيولي بحال الكريمه بحال هكا. كنبقاو نخلطهم كيبقاو دوك الحبيبات لا حتى شي حاجه. Et après je vais rajouter mon huile essentielle, comme j'ai dit, 8 gouttes. Soit menthe, soit citron, soit voilà, soit arbre à thé. Ce que vous préférez. هنا جيت زدت 8 ديال النقاط ديال زيت الاساس ديال الحامض ولا النعناع ولا شجره الشاي، الحاجه اللي كتبغيو نتوما كيبغيو وليداتكم. كما كتلاحظوا هي كونتيتي كتعطي غير شويه. الا بغيتو كتر دوبلو ولا تريبليو المقادير باش ديروا قرعه كبيره. انا هذه درتها لكم غير زعما غير باش نوريكم، لان حنايا 3 ما غاديش تكفينا هاد هاد لا كونتيتي هادي. ضروري غادي نعاود نصايب واحد اخر. ولكن بالنسبه للانسان اللي اول مره كيصايب دونتيفريس في الدار، من الاحسن انه يصايب كونتيتي صغيره، يعني حتى يجرب ويشوف شنو كتعطيه ويغسل بها سنانو ويشوف كما كنقولوا حنايا القضيه كي دايره. لان الا بغينا نبدلوا النمط ديال الحياه ديالنا، بغينا ندوزو لهذا الشيء الطبيعي، ضروري كنديروا بمقدار صغير. ضروري غادي تجينا القضيه مختلفه على دوك لي دونتيفريس اللي كنشريو في لي كوميرس. ولكن صدقوني كما كتشوفوا هنايا 3 د المقادير زائد زيت الاساس خرجنا دونتيفريس طبيعي 100% طبيعي. الا مشيتي للدونتيفريس ديالك اللي كتشري في لي كوميرس، غادي تدوروا غتشوف لي زانغريديون اللي فيه، غتلقاي على الاقل غنلقاو 10 ديال لي زانغريديون، 10 ديال المقادير. يعني عامر بالمواد الكيميائيه. كل واحد كيختار نمط العيش اللي كيبغي يمشي عليه، اون بليس كو سا كيطيح ما غاليش. فوالا هادشي اللي بغيت نقول. Voilà la quantité que j'ai eue. Comme j'ai dit, j'étais en train d'expliquer en arabe en fait que pour une première utilisation, pour un premier essai en fait, il vaut mieux faire une petite quantité. Comme ça, vous voyez si ça va vous convaincre ou pas, si ça va. Déjà, il faut essayer parce que quand on veut changer de mode de vie, quand on veut changer à essayer les produits naturels, c'est difficile de passer cette étape parce qu'on a toujours l'habitude d'acheter tout prêt. Mais par contre, comme vous le voyez, avec 3 ingrédients plus l'huile essentielle, on a pu sortir un dentifrice 100% naturel et maison surtout, et pas cher. Et quand on voit tout ce qu'il y a dans les dentifrices qu'on achète, et ben ça laisse à réfléchir. Voilà, c'était juste une petite quantité pour vous faire voir ce que ça donne. Après, moi je vais tripler les ingrédients et on se retrouve après. انا غادي دابا ندوبل ولا نتريبلي المقادير اللي غادي نصايب بالنسبه ليا انا، ومن بعد غادي نتلاقاو. Voilà, pour moi j'ai triplé les ingrédients que je vous ai donnés. Voilà, ça m'a donné ça. Moi j'ai l'habitude de le faire, du coup j'ai fait une grande quantité. كما كتشوفوا انايا هنايا درت على 3 المقادير لانني بغيت موالفه كنديرو زعما ماشي اول مره غادي نستعملو داكشي، باش خصني درت مقدار كبير شويه. J'ai oublié de vous dire, si vous voyez que la consistance elle est un petit peu liquide ou dure, vous jouez avec les huiles essentielles, ou sinon si elle est liquide vous rajoutez un petit peu d'argile. الا منين تحركوا الا جاكم الدونتيفريس ديالكم شويه جاري، تقدروا تزيدوا شويه ديال الطين لارجيل. فوالا هذا هو الدونتيفريس ديالنا، ها هو واجد. Voilà, moi je vais le transvaser dans des petits bocaux comme ça. انا غنديرو في هاد القريعات هادو ونتلاقى معكم من بعد. Voilà, moi j'ai pu avoir 2 bocaux comme ça. On les ferme, je les fermer, bien fermés. Et voilà notre dentifrice 100% maison, 100% bio. انا درتهم في قرعات بحال هادو، خرجت 2 هكا، سديت عليهم. نقدروا نحتفظوا بهم في الثلاجه ولا في شي بلاصه زعما اللي ما يشوفهاش الضوء.
هو الدونتيفريس ديالنا واجد 100% طبيعي و100% منزلي. غنمشيو للدونتيفريس الثاني اللي غادي نحضر معكم. هو واحد الدونتيفريس اللي كيبيض السنان، خطير بزاف. غادي ندوزو ليه ان شاء الله، نصايبوه مجموعين. Et là, je vais passer avec vous, ou on va passer ensemble à la préparation du deuxième dentifrice extra blancheur au charbon. Allez, à tout de suite. Pour notre deuxième dentifrice extra blancheur que je vais vous proposer aujourd'hui, ou qu'on va faire ensemble, de la poudre de charbon. L'huile de noix de coco et de l'huile essentielle à votre goût. 3 ingrédients, pas plus. ثاني دونتيفريس اللي غادي نصايبو 100% طبيعي. غادي خصنا الغبره ديال الفخر او مسحوق الفحم كيتباع بحال هكا. غادي خصنا زيت جوز هند وزيت الاساس على حسب الذوق ديالكم اللي بغيتو نتوما. غير ديما نديرو 8 نقطات ما نفوتوهاش. Alors pour les doses, moi je vais prendre comme ça une cuillère à soupe. Il va nous falloir 2 grandes cuillères à soupe de la poudre de charbon. غادي خصنا 2 معالق كبار ديال مسحوق الفحم او غبره ديال الفخر. 2 معالق كبار. انا غادي ناخذ هادي. حداو معاه راه كيوسخ. Deux cuillères à soupe. Voilà, je vais l'enlever. Il va me falloir 2 cuillères à soupe de l'huile de noix de coco. غادي خصني 2 معالق كبار ديال زيت جوز هند. غادي غير غنغسل هاد المعلقه معانا كناخذ بها المقادير، نغسلها مزيان ونعقمها ونعاود نتلاقى معكم. Je vais juste laver ma cuillère, la désinfecter et à tout de suite. Voilà, et là je vais rajouter 4 cuillères à soupe de l'huile de noix de coco. هنا غادي نزيد 4 ديال المعالق ديال زيت ديال جوز هند. Les filles, moi l'huile de noix de coco c'est 100% maison, je le fais moi-même. هاد الزيت البنات ديال جوز الهند راه 100% منزلي كنصايبو انا في الدار. Voilà, 4 cuillères à soupe avec 2 cuillères à soupe de poudre de charbon. 4 doses et 2 doses de poudre. Voilà, je vais tout mélanger et après je rajoute l'huile essentielle. Voilà, غادي نحرك الخليط ديالي مزيان. تخافوش منه لان زيت جوز الهند راه كيجمد من بعد. Faut bien mélanger. Je mélange le tout. نحرك هادشي مزيان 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 بما تجمد ليا شويه زيت جوز الهند. Voilà, regardez, quand vous le voyez, c'est normal s'il est liquide, pas de souci. On va le mettre un petit peu au frigo, c'est parce que la noix de coco, elle est après elle va se solidifier au frigo et on va avoir la consistance qu'on cherche. كما كتشوفوا راه كيجي جاري شويه. بغيتو تزيدوا ليه شويه ديال الفحم او مسحوق الفحم ولا غبره ديال الفخر زيدوها الا بغيتو يجيكم شويه قاصح، ولكن انا ما غاديش نزيدها لان راه كنعرفوا حنايا زيت الكوك كتجمد، يعني راه غادي يجمد، راه غير الصهد
اولا ملي غنساليو هكا غادي نديرو شويه في الثلاجه وغادي تشوفوا في الاخر كي غادي يجي. Je disais que vous pouvez rajouter un petit peu de poudre de charbon si vous voyez que c'est liquide, mais moi je vais le laisser comme ça parce que je vais le mettre au frigo. Il va solidifier avec l'huile de noix de coco et je vais vous montrer après. Là je rajoute juste mes 8 gouttes de l'huile de 3, 4, 5, 6, 7, 8 de l'huile essentielle de votre choix. Pour moi c'est du tea tree. هنا زدت غير زيت الاساس، اللي بغيتو تزيدوه نتوما ديال الذوق ديالكم. انا هنايا زدت ديال شجره الشاي، سي ان انتي بكتيريان. Voilà, je vais transvaser dans un petit boucan comme les premiers et je vous retrouve après. غادي غير نديرهم في لي بوكو ديالي، في هاد القرعات ديالي. كيما كتلاحظوني هاد القرعات كنت شريتهم فيهم شي حاجه وخليتهم حتى فتت بهم، لان عارفه راسي كندير هادشي طبيعي باش ما نلوحوش، او كندير فيهم ملي كنصايب شي حاجه كندير فيهم. نتوما ديروا في اي حاجه عندكم، غير ليسونسيال كيما قلت انها تكون معقمه، ضروري تمسح بلا الكل ومن بعد نستعملوها. Voilà les quantités que j'ai eues. Là je vais les fermer. Je vais les laisser un petit peu se tenir et après on va se retrouver avec la présentation finale. هادشي اللي حصلت عليه تبارك الله، وهاد شويه غادي غير نسد عليهم مزيان، نخليه يشد في راسو ومن بعد نتلاقاو مع التقديم النهائي. Et voilà le résultat final, notre dentifrice 100% maison est prêt. Je voulais juste vous montrer concernant le dentifrice extra blancheur de charbon. Comme je vous l'ai dit, regardez, quand la noix de coco fige, elle devient une pâte, alors ça sert à rien de mettre beaucoup de poudre de charbon. Vous voyez, ça devient une pâte, c'est largement suffisant. Et là, voilà. J'espère que la recette d'aujourd'hui vous a plu, que vous allez l'essayer. N'hésitez pas à vous abonner à ma chaîne si vous êtes des nouveaux ou bien vous êtes de passage. Et je vous dis à la prochaine. وهكا كتكون الوصفه ديالنا ديال اليوم. ها نتوما كما كتشوفوا دونتيفريس 100% طبيعي منزلي. كما كتشوفوا هذا هو اللي صيبنا في الاول، راه كيجي بحال الكريمه. من الاحسن كل واحد نصايبوا ليه ديالو، نبقاو نهزو هكا بشيته، ولا عندكم شي ملعقه ديال الخشب تهزوه تحطوا فوق الشيته ديالكم. وهذا اكسترا بلانشور ها هو كيما ولا كيما كتشوفوا اون بات، ما بقاش سائل لان غير كتنشف ديك زيت جوز الهند، كتنشف يعني كتنشف كتشد شويه في راسها صافي. يعني ما تخافوش منه لا بقى لكم جاري، شيء اللي هو عادي. ها الوصفه ديالنا كتكون هكا انتهت. بغيت غير نزيد واحد المعلومه، هذا الدونتيفريس اللي درنا الاول هو دونتيفريس اللي نقدروا يعني نغسلوا به يوميا، ما غادي ترى حتى شي حاجه، عادي. هذا اكسترا بلانشور اللي غادي نغسلوا به مره في السيمانه، مره في السيمانه، لان مسحوق لو شاربون او مسحوق الفحم شويه كيكون قاصح على اللثه، يقدر يعني اندوماجي علينا. داكشي علاش من الاحسن مره في السيمانه نستعملوا هذا، وهذا نغسلوا به يوميا. Je voulais juste préciser une chose, j'avais oublié de le dire d'ailleurs, ça c'est pour un lavage quotidien et ça c'est pour utiliser une fois par semaine. Parce que comme on le sait, le charbon il est un peu fort pour la gencive et il risque de l'abîmer si on l'utilise beaucoup. C'est pour ça il vaut mieux l'utiliser une fois par semaine, c'est largement suffisant. وهكا كتكون الوصفه ديال اليوم انتهت. نتمنى انكم غادي تجربوا هاد الدونتيفريس المنزلي، تصايبوه مع وليداتكم. ولا كنتو جداد في القناه كنقول لكم شاركوا باش يوصلكم كل جديد، ونقول لكم الى الفرصه المقبله بحول الله.